Assalamu alaikum, mine kurt turgan sebze Mirza Sayım ağam sizin üyine geldik. Men istegenlerinden narazıman, jaydı örtüp jibermen kalesin. Soğoba keldi, bira men aytım o sizde sepesin lo. Sizin territorияңыз эмес пе бу? Мен кетип алам, ооп. Мен эти үйүнө мен кура кылам. Мен маам бар өзү белгилүү болуп, 5 сомдан 5 сом берсин маам. Эки кожалык туруна сиз карсысыз го бу жерге? Жок. Салынып аткан убакта, өөрүлүп аткан убакта эки кожалыкка деген агап болду го сол. Сол убакта неге тымтырыс болду? Өзү айтты. Мен сол убакта энди сиз эмне үчүн үй битемен деген эндеме азыр эмне кылып атырсыз? Энди ал эки кожалык болгондо да Екінші ят болғанда емес, сізге де ят болады. Екінші қиналған шаңырақ та кеп қояды, үй жоқ та кеп қояды, мұқтаж инсан да кеп қояды. Марат аға айтты ма, мынаны екі қожалыққа салып береме? Сіз үйленсеңіз не, төрт баласы барда да жақсы ба? Қандай сонша инсан қайыр сақауат қылып жатыпты сізге арнап, сіз ам енді жүрегіңіз бос болып, маған құсаған қиналған шаңырақ мына жартысында тұра қойсын. Бес комнатаның бәрінен не қыламын? Үйленген жағдайда да маған мынаңда екі комнатасы, үш комнатасы болады десеңіз, болады ғой. Марат не үшін сотқа бере жақсыз? Жарнамадан кейін толық видеосын көрсеңіз болады. Міне достар, көріп тұрғаныңыздай енді азырақ реклама қосып жатырмыз видеомызға. Сіздерге мақұл түседі деген үміттеміз. Пайдалы һәм сапалы болған нәтижелі патологтың бірін сіздерге ұсынамыз. Бұл нағыз центрда жайласқан амфитеатрдың қарама қарсы. Шет тараптан келетін болсақ, экспонейдің дәрежесінің алдымен дуырлап келсеңіз болады достар. Енді бұны не үшін мақтаймын? Әлбетте көріп тұрғаныңыздай арқа тарифтегі 10 жыл гарантиясы менен өздерінің рекламасын жариялап қойған үшін. Демекші отқаным, қазіргі заманымызға сай, таза әмәратларымызға көркіне көп қосатығын, қазіргі пасондағы тазадан кеп отқан түрлі-түрлі нағысылармен, түрлі жазулармен, түрлі мұртбелім қақрамаларымен жайымызға көркіне көп қосатқан сол натюрный патолог болады. Әлбетте бұл натюрный патологтың бір жерін сырын айтатын болсақ, сіздердің күйлеріңізге һәм қалтаңыздың жағдайына қарап, істейтін балалар тазадан ашылып отырыпты. Соның үшін достар, асығамыз, телефон нөмірлерін сіздерге жайғастырамын. Кімді қызықтыратын болса, осы балаларды шақырасыз, үйлеріңізді өлшетесіз, һәм пұлыңыздың жағдайын айтасыз, әлбетте сіздерді разы қылып кетеді деген үміттеміз. Онда кімге ұнаған болса, видеоға лайк басып, комментарияны толтырып қоямыз достар. Ассаламу алейкум, мине көріп тұрғаныңызда бізде Мырза Сайым ағам сіздің үйіне келдік. Келуіміздің себебі әлбетте Туран бабаға әмме Марат ағаның жұмысынан қанықпай жатқанын айтып өткен еді. Сол уақытында бүгін толық мағлұмат сіздерге жеткіземіз. Каналда ұзақласпа, ең қызығы ізіне қоямыз. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, Мырза Сайым аға. Ассаламу алейкум. Қалайсыз? Денсаулық сияқты ма? Отырсыз ба? Қалайсыз аға, қалай денсаулықтар? Не қылып жатырсыз? Үйде жатырмын. Мына жақтан есік ашыпты ғой? Иә, мына есік ашып. Ар жақта да есік бар, бер жақта да есік бар. Әжең неғаған жоқ, мына жақта құды, енді аяқсыз бар ғой, жұмыс жоқ қой. Үлкен сұрақ бар, пол бар, бетон ғой. Бетон жатып алмайды. Пол жоқ. Не потолок? Бізде біреуіне потолок, бұған тұрып. Батарея ғой, батарея әкеп қойып түсіп қоймады батареяға. Ал не хабар, не жаңалық? Қай, кім біл? Жақын арада үйді дауылмауға Марат аға келемін дейді 10-15 күннен біреулерден естіпватырмыз, салып беремін Мырза Сайым ағаң күйлі тола берсін дейді. Тексеріп те бір қапа қылғансыз ба? Қапа болып отырыпты ғой, сотқа беремін дегенсіз ба? Сол жерлерін көріп қойған ғой. Мен істегенлерінен наразымын, жайды өртеп жіберемін қалесен дегенсіз ба? Мен өйтіп айтпадым. Ана кім? Кім айтты? Туран баба келген кездегі. Сол видеоларды көрген ғой. Сол баба келді, бірақ мен айттым ол сізде сепесін жоқ,
Ben biliyorum ki sadece niyeti ilgili mi bırakılır? O? Biliyorum ki yetmez mi? Bir şey yapacak. Doğru mu? Başka biri, başka biri koysa zakkab yakka. Kozaman değil, kaydım. Kim ayıttı onu sizge o? Kim ayıttı onu sizge? Öz etti. Öz etti mi? O? Başka biri de koyamadı ki inen. Ya az ana koyuz da az ana. Ne, nana yek şakarak top verecek mi? Ortasından bir bölüp. Naman ne gülü var, araba çok koydu. Naman ne gülü var. Nada siz girip çıkarsın ya? Arka eskiden başka bir görüşe mısın? Baba arka başka bir görüşe. Sizin teritoriyen isimiz mi bu? Ben teritoriyem ama o. Sen de hazır, kimin altında jay? Konsay görüşte. Kimin altında jay hazır? Jay neyiz, men altında? Ne, oldu onda. Dökümet boyunca sizin altınızda durdu. Dökümet yok, dökümet yeniden ama bir zaman yok. Tükit boğandan gen, kırt boğandan gen. Kırt boğandan gen, dökümette. Yetmez o neyiz, oylan paranı. Konsay mı görüşte? Onu bir şey yok ki. Ne, konuklara mı aytıp bari, ek kuzak tatımıza kerek emes ne kılat dep? Oo, konuklar çok önemli aytar. Endi kayda maga, endi kalk men birgeles özün minet singenden ken bize bizat diye almaymız da o. Plan menki çoyuş, plan menki. Endi o. Ya özüngiz ne kıldıysız endi? Sol ek. Men bari özüne bey berip koyam. 5 komda, 5 ev, 5 ma. Ek kuzak turuuna siz qarsısız go bu yerge? Oo, bu konuklar. Öz berip kirip çıkacak da, endi öylengenden ken. Bu salınıp atırgan uaqtta, öürülüp atırgan uaqtta, ek kojalıkka degen gap boldu go sol, sol uaqtta nege tım tırs boldu. Öz aytı, men. Endi sol uaqtta, sol uaqtta, endi siz ne üçin üy bitemen degen indemey hazır ne qılıp atırsız? Endi ol ek kojalık bolganda da ikinci uyat bolganda emes, sizge de uyat boladı o. Ikinci kıynalgan şaqaraqta kep koyadı, üy jok da kep koyadı. Mütecisi insan da kep koyadı. İyin başta salınıp atırgan uaqtta bu söz aytıldı. Ek kojalıkka koyuladı bu. Ek kojalık turat dedi. Siz su uaqka deyin indemey keldiniz. Endi ne üçin jalgız özüme dep atırsız degen sorularını aytın da sizler. Qoñsılar bilgende qoñsılar ne üçin so waqtta iş waqtı indemey keldi. Сол қоңсыларға жайсап беріп атқан жоқ қой ол. Енді ол үндемеген себебін айтатын болсаң, ол кезде Маратаға басында жүріп еді, түні күні эфир қылып жүріп еді. Сол кезде айту керек еді. Сол жақ қоңсылары айту керек еді Маратаға. Бірақ сол суаққа дейін осындай гап болып келді, осындай бөліндім. Бізде хабар алып келген уақытта сондай бөлініп тұрып еді. Баста мына жай салып отырған кезіңізде, я оны айтты ғой енді. Баста жай салып отырған кезіңізде, кеше алып кетеді ғой бәрі. Баста жай салып отырған кезде Марат ага айтты мы мына екі қожалыққа салып беремін. Я болса тек кейін айтты, кейін. Баста айтылмады ол зат, иә? Иә, баста, баста өріліп атқан уақытта айтылды ғой, кейіннен болғанда да кейін айтылды ғой бәрі баста. Болмайды не? Мен мына бірден тіктей, мен телевизордан сияды. Бір екі төсем көрдім. Сіз үйленсеңіз не, төрт баласы барда да жақсы ба? Иә ғой. Мен тауып қойдым. А, қандай нашар тауып қойсыз? Мұғалім. Мұғалім. Просто так бәрін мәлім еркен айтады. Бұл ниетлеп енді сол 5 комнатаны сізге құсаған қиналған адамды әкеп қоя жақ қой. Әкемнің өзі педагог болды, мұғалім болды. Жоқ, ниетлеп не қылғаннан кейін. Бірінші әйеліміз ол еді. Дұрысымыз пе енді бұл? Бір адамға ниетледі ме? Сонша инсан енді қайыр сақауат қылып атырды. Сізден әм шығу керек та, қайырлық сізден әм шығу керек. Сонша инсан қайыр сақауат қылып атырды, сізге арнап, сіз әм енді жүрегіңіз бос болып, маған құсаған қиналған шаңарақ мұна жартысында тұра қойсын. Бес комнатының бәрінен не қыламан? Үйленген жағдайда да маған мынаяғында екі комнатасы, үш комнатасы болады десеңіз. Енді айтады ғой, міне мынаяқты қосып бере қойсын деп. Мына қосын. Ықтырма қосылады жерге болды. Мынандан мынаяғын бұзып тастап, мынаның орнына салатын шеш мынаяғына. Бөлек. Ар жағын бір бөлек қылсын, бер жағын бір бөлек. Мына пеш құраман болды, көйлеп ұра береді. Марат не үшін сотқа бере жақсыз? Мен сотқа бермеймін деп айтпадым. Айттым. Айтылмай айтылмады ма сотқа берілетін сөз? Айтты. Кеше эфирде айтылған ба, иә? Эфирде емес, Туран баба келген, Туран баба келгенге аға ашулысын менен жаңағыдай сотқа беремін, үйімді өртеп жіберемін, маған керек емес, бүрезмеу болады болмаса істесін деп не қылған ғой енді. Марат аға рас айтқан кезде Қазақстанда жүрсе де каспий құлдарын қойып елге дейін садақа сұрап жүріпті. Әуелі Құдай бір алланың разылығы үшін, екінші бір сізге жәрдем беру үшін елі ол жиналғаны болса әкеліп көріп көріп істеп істеп кіргізіп тастап ертең бір қой беретін ниеті бар. Басылаға шала қалдырмау үшін. Негізі мен Мырза Саймаға бір зат айтайын. Баяғы ең бірінші екеуміз мерге келгенімізде сол уақытта жоқ, мен емес, оны Қазақстанға кетемін деп видео қылды бұл жерде. Бұл деді менің мойын, мен уәде беремін деді, сөзім сөз деді, мына жерге деді жай салмай қоймаймын деді. Құдайға шүкір деді, ертең деді қажыға барып келсем деді, бұны дауам етемін сіздің деді. Еркекше сөзім деді,
Hacıga barıp geldi, barıp kelgenden keyin proyektini aldı. Basladı. Süйтип басылады. Бирок мен энди бул башка бирге береди деген затты эсептедим да, эмне? Молада пати алдык. Оо. Молаларды келдим нерге. Ода да барман. Билен, илерде мынайга чыгарын билен. Атне. Биле блогерлердин бар, мына 15 адам чыктым. Мырза Сайман а? О. Мен алерден жооп тустап тек мынеди бул болсо оксагам. Жооп тустап кетти го, кетти. Ну ашыла мы? Я ашылмай, бай шегелеп кетти. Şey, o anede esik barat dep kirip boyuşat. O adam bir gom tokup sağan eken o. Hazırgı oturgandan yığıp. Sıymaydı oğan. O adam sıymaydı. Oylanıp qala. Sodan keyin ay küyüp sotqan eken o. Lüni yatpatdı. Oylan. Mine ma. Yaxşı, neme qoydun? Xulas, na oturgan yer barma? Paştep tip turgan eken qoya mana malaysiya. Mana na oturgan yerinde bir gom tok eken da. Arjaq bet sonda qalay qalay sonda. Anaqtan arjaq aşıqpa arjaq. Arjaq aşıqpa bir körsetip çıxsaq. Şu körsetip körsetip çıxaq. Yaq ketdi o, ata qap. Qap sına qapdı bu. Yaq sına sınalarını alaq körək. Yaq distribütin yağına bir mına kişkentay yer. Ketdi o, olam ketdi yay. Men 2 2 3 kon. Sizdə uşaqda oturat deyə oturub, uşaqda oturursa yaq bolsun da. O kəni o men Marat abi. Şimdi sınav üstünde güzelim be. Az karıp çıkıyor. Şimdi ben karıp bayan korktum. Ve bana videoda ayıp ötkende kim hak kim ne hak. Eferde alıp çıkamız der. Sak tutsak da onu. Kalay kalay. Ya kalk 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 kalk. Oğlum bunu kim yok bak. Az bu dep kirse bu neyekde bir komptu mu? Yanında bir komptu var mı? Adem tabi bir komptu. Ya üç komptu var mı? Ya üç komptu. Tuğru. Tuğru jağında bir zal var. Evet. Tuğru kukniye var. Evet. Kukniye var. Ajağında zal var. Ya ajan da zaldı bekle bana yakın. Ha kişeden kütte kütte. Bu üydüne. Ya bu üydü üç adamga vereyim de batma. İki. Üç komptu. Ya bu nanday kara. Tuğru ne kalidor. Kalidor. Şip жагында кухня бар. Мыня котёл. Дицки турунда та бир зал бар. Мыня котёл. Котёл. Оо, всё, котёл ванны бәрсин ичинде болот деди го. Кухнясы бәр сыякта болот. Ягы дицки кылган мындай туурсун. Бир зал мына жагы жооп койгон жагы бир зал бар. Оо, эн ана китте го. Ойлан. Ким болсо да ойлану керек кадам. Ха, жалгыз басыл адам го. Оо, кыйын ба? 3 бөлме кылса болот экен. Я болот. Мына жака бир адам, ар жака бир адам. Эде үйлөн жүрөн адам. Үйленгенден кейін ісін ойлатсып тіпті. Үйленгенден кейін көбейеміз. Үйленгенден кейін көбейеді, былай былай жат. Жұмысқа барып келеді, кейіне шешінеді деген жері ыссу мұзай су. Газ кетін газ әкелетін шығар бұған иә? Марат газ газын құртады уақытында. Газын мына өттік та мына тұр ғой. Мына болмас мына шай неден тартып қойды. Болмаса мынерлерін шөбін шауып деп текс қылып қоятын едім десе. Иә, ауа. Мен бұл мен шаптым бірақ үйіп жеп қойды ғой. Мен мына су мына жағы ма ғой. Қонса ғой. Қонса сонда ғой. Нерде не бир затла болду да, нерде казан асылып еді уақытында. Ниетіне той берілу еді. Той, я не бетке, а той ан бетке. Аржақ бетінен кіріп шығасың, не қалай басқа қожалық кіріп шығады? Ба, басқа сол. Бізде үйленгенде қиын болып қалды. Жақсы, біздің. Негіз басты не? Бастынан да сөз болды. Я, тотар. Сұлан баба тоқылды. Мен айтамын, көремін. Мошин дейді. Мен атадым, әлегі отырдым дейді. Яхты тазы жайга келди. Яхшы кадр. Сондай деди, сондай деп айтылды мен. Анекөне эфирде де айтты. Оо, мен я ер жетелеу акеле бермейсиз мы яго деп, мыяк жайып тие берсин. Мен кичин жей тазы жай болсун. Мошни боп иш төсөлсүн, содан кийин акелемиз кыстайын деди. Энди баста баягы видеодо да айтылды да бузат, не? Мынандай жайды көрүп туруп ким тиймейт деди, не мен? Любу тиемин деп отурган адам көп чыгар да, мынандай жай болсо. Үлкен жай болсо деди. Ава деп күлдү. Енді одан кейін мынандай зат болып отырғанына мен түсінбедім ғой әзірге. Мен талай рет видео қылған болсам, мен видеоларымды келдің ғой. Видеоларымды тұрып та. Кіргізді ма ішке бәрін. Мырза Сайымға деп. Ага, маған деп. Видео қылды да бұл жерде. Ага. Бұл жерде ортасында бөлеміз бөлеміз деген зат болған жоқ. Ага. Енді қысқа қысқа еплеп енді Марат аға кіргізе алмай тұрса еплеп шыға аласыз ба ана жайыңыздан, отырған жайыңыздан? Пеш котел бар ма? Бәрзат? Жоқ. Жүр көрейік жүр. Пеш. Аз отырған жерін көрейік, бұл биыл қыстан шығады ма? Я. Я қо құлайын деп тұрды ғой, дамына құлайын деп тұрмайды ғой. Қатты бір жауын жауса, бірақ кетеді ана төбесі. Кетеді. Я, отыр бір ағаштың тұр. Жоқ. Отыр бір ағаштың тұр. Тек не ана бір бір баяда да мал. Мынандай зат бар да жа.
Marı kaçtık, marı sattık da marı yok. Şüptürpan, nizap kaksan sam. Şüpkır jaydın, kıyısı 40 yıl tırak degen de var. Atamadan var. Oo. Bize şüpkır jaydı kaldı. Onunla şüpkır jay emes mi yendin? Kaysa, ya var, özüm kıyım gelişim, özüm kıyım gelişim, özüm öldüm de. O, hemisinin özüm kıyım, özüm kıyım. Ama ben bugün. Konstantin kredi mi var? Ya, bunu siyas mı yendin? Ya, kırın, kırın, kırın. Taha kuyucu öyle kendine ya. Soğuk yendi. Barak ağabey. Taha ağacım ben. Esin kırı mı? Esin kırı yendi. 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 Buna kırı yendi. Kanarini çak. Han telefon başına koydu mu? Muzgun ulaşın kırı yendi. Köşeme ya lan, radyo koyup falan. Ya Allah. Ne cevap? Cevap koyup falan. Sıntıttı ya, ya tümün tüttüttü aşağıya, ortada. Normal? Aa ya o, çok asırsa, çok. Aa, ağaç bak dedik bana. Ağaçımız torpak kolu. Ağaçı ne torpak? Ağaç hem var, ağaç da var. Şımatır, o tışımatır da. Ya ağaç, ya ağaç hem var, böyle var ya, normal işte. Al, yenge, suyden çıkıp taza maratka gelesin kulakalısı, kilit olmasanız. Tayarlanan tünşük müşkülerinizde kulakalısı. Ne? Ağamız Mırda Sayın ağa tek üy tayın tuttu kulakalısı. Marat ağa kilit, özleri kiyesiyle de kalay bulat, çolay bulat. Özlerindeki arasında bırakırlar, bize basın su almayız. Son menen kulakalısı tez arada toy bir et olmasa, yegedek, çünkü basında özlerini süremiz hizmetli. Mırda Sayın ağa üstüne, Marat ağa üstüne, kalk üstün hizmetliyemiz. Halk buydu, kudakoydu, doğum bana kudakış koydu. Ya kışerde halk, akşe verirken toktatsın dediniz ki siz Mırda Sayın ağa, ne gibi uydu? Sen daha mı? Şimdi aşım geçti bu hafta. Kim o sen aşım geçti, o ne yapar? Aşılanmayım ben. Bir yıl kısa bir şakalat olmuşsanız bu arada. Kudakalesin, yine de. Namar etmenem, tavırak. Өмір сүресіз құлағасы, тіржан болсаңыз. Құда қылеш, аман. Сіне жақсы сүрелер болсын дейсіз. Марытаға, амин. Неге көлі толмай атқан екен, қандай өкпе кенешілігі бар, соң білейік деп кетіріп едік. Е, яу. Енді Марытаға не айтарыңыз бар? Не айтамын? Кезін пожалуйста, сасын. Жүсіндімін, амал болсын, денсаулық болсын, сәлемет болсын. Құда ғой. Кешетте Мырза Сайма? Жене деген. Кешетте сол Туран баба келетін кезде. Екітте мас бедіңіз. Яу, мас емес. Onda ne ki aitmen de türsü aitkan gelmiyorsun. Sen arakta süt kavuramayın, şeyde orta cürmenin gelmiyor aitten sudan gelin geldik desem aitmen de türsü oluyor. Ya bir soğuk gezi soğuk piyano bu bir bilmeyi kalma aitten spa. Ya aşı üstünde ket kalma. Aşı üstünde ket kalma. Dediğim ne? Aşı üstünde. Marat'a korbatkan bozsanız Mırda Sayın ağa geldik. Mırda Sayın ağa ülken ülken duay duay selamlayan sizge yetkileri var. Şimdi ne? Kullası bir komutu Emes üç komutan mağam bir üst kereket üylenecek ben de batıp. Tamam. Bir, iki kişi ette aşırı üstüme aittim de batıp sütka vermeydi onu oldu sizde. Ya. Sütka vermeydi o yanda. Prost aşırı üstüme gitken. Üç, kelp isteği versin dedi, cümsün devam etsin dedi. Kıda kalesi. Şimdi kısa Hatta bu mayandan... Aytıl batırgan polnayı verilsin mağam dedi. O bir bölmeden kırp çıkmaydı batırgan. Солай емес пе? Полный деп отырмын. Мен ашықта үш комнатаны деп ойлап отырмын. Я, полный берсін дейді маған. Полный берсін, басқа біреу кіріп шыққан қалемей мен деп. Басқа видеода айтылды мына. Сен білсеңіз, қайттан бастан болса көрсеңіз болады оны. Басқа айтылды, мен сол үшін не қылып отырмын деді. Акеше айттым деп отыр оны. Мен мына кіттей жерден кіріп шықпаймын, ертең үйленуім бар. Бала шағал болуым бар дейді. Береме маған деп салынды ма? Доказа салынсын деп отыр. Берілсін маған дейді. Айтып атқан жаны бар негізі. Тұр я, қоңсап. Етілеп салынды ма болды? Қоңсап айтасың, қоңсап ма айтасың? Қоңсап. Әңгіме мен айтты, әңгіме қақты жатып. Я, рахмет, қоңсап айтасың. Мына айтты. Ашуланып отырғаны. Әкем орасы. Я шығына айтты, яки кім бала. Ашылып айт, ашу киіп атқан мына бір бөлме көріп тұрсаң ғой. Күтте ғой. Малярка мен сын тұрды. Малярка ярым істеп қой. Ескі жоқ тұрды нерден. Ескі, ва шиге мен я тат толықтан қатып. Шиге пеге есен жоқ ар жағына. Оны айтқанған, иә, оны айтқанған дұрыс, бана пазлағанын айтқанан бар да. Енді ешкім мәңгілік, иә, ешкім мәңгілік емес қой, мысалы, ар жақ бетін болсын, не бержан болсын, бір шаңырақ отырғызса, айтыр, үй жоқ адам деген, әзір үйлі қылсаң бар ма? Таба, не десек болады? Біздер жаңа бір үлкен машинаны мінуге хәуес ететін инсандар болады ғой. Таба, сондай болып, оларға түйілетті мысалы. Иә, дұрыс. Баста айтылмады деп атыр. Кейін мына салынып көтерілгеннен кейін айтылды деп атыр. Теңіне бөлгенде дау болмайтын.
қақ ортадан, е? Қақ ортадан теңгі, мынаға сен катежді, катежді, қожелді. О, қожелді. Мынаға сен кім, мынаға басқан кеде, бастан басып айтқан. Мен де екі қолымды маған бергенде, мынада көшеді, мына қарайын. О, полный жетеді. Ani qaq ortadan bolsa adil bo'ladi deb aytadi. Ha, ani. U oyog'ida bo'ladi, biroq. Qaq ortadan bo'lib ko'r. Mana ham men yekomni bezim, bir aroq anayani bo'lmasin yaxshi. Hozir men ani basmayman. Ani Marat aka, shishildi qaq ortadan teng bo'ling deydi. Ar jog'ina qarshiligim yo'q, ar jog'ina bersang ber, ber jog'ini menga teng yartisini bo'lib ber deb aytdi. Ha, mana yerda bunda esik ochib bo'lsa, ar jog'ini jo'yib yuritdi. Katejler deb bo'ladi. Katejler deb bo'ladi. Ar gis chak o'chanadan. Mana kukuniya bet. Kukuniya betdan ochiladi esik. Ortadan bölücü biri. Bir de müzikler de kaçırmış. Kimse gördü mü? Ben böyle mi? Pena bulup ben böyle mi? Ortasını tek bölücü biri. Değişik bölücü biri. İste tamam mesela. Değişik bölücü biri. Ortadan tek canına bölünü de arcağına iki ayın aşışı biri. Bu. Sıç olur mu? Ben bileyim aynası var mı? Bana bu sonuna ayna tuttu mu? Ama şaktı kredi ona da ayna da. O ayna kredi. Yine de sütüğü bırak orada okun. Sütüğü mekka tutuyor. Azında abicatlı ayna abicatlı mektan bulunur. Ne güzel kişkentay cihemiz. Негизи үлкен, нормал жай бул. Нешеге неше? Билмейм нешеге. Оо, баста айтылып кетиши. Мен кагылмайм. 10га 8 бе, 10га 9 бе, сондай бул. Бузукка кагыра бар экен. Тең жартысынан бөлүп берген жагдайда да болады негизи. Бул бун кагыра бар. Эси жүргөнлөр бар го. Бузукка кагыра, кагыран буздук. Эвимиз бир гомтун өзү бар ма? Ой, кандай дәүлөт болгонсун. Кулас мына жай. Бир жыл кысы менен сүйөрдөн өтө аласыз, э? Атайын. Әмеліс. Атайын. Ертең енді бір-екі күнде келеді, бір азыңда сабыр етсеңіз. Сонша енді эфир қылып отырып, ояқтанан бір зат жиналған шығар. Жиналмам отыр ғой, енді көріп алмадым шығар. Енді мына ғана бітіретін шығар может. Кете, мен мына жерде отырамын. Енді не Марат аға тілегіңіз болса айтып жіберіңіз. Айтып, амандық болсын, денсаулық болсын, анасы келіп беріп кетсін. Балаларды балашасы әдәтін көрдің, бұл шы басқан ғой деймін. Ой, қапа болар ма? Мартаға не жоқ, жолмасын. Я хатер жетіп кел. Бірақ ол адам не жетіп берме. Мырзасай маған сағынып отқан болсаң, келесің, сөйлесесің, келсесең, өзің бөлсесең, бөлетін жерлерінен. Айтып отырды, бәріне заман деп, екі комнаты болғанда жүре жақсы болар еді деп. Одан азық кетті, нерге салма деп, одан пазға кетті, нерге сала берсін деп, сомен ол Сізді қоңсыңыз бағында көше жіберді кеміз, нандай болады. Өтіңіз байда ме кетсіз? Қайта бізі ярым бері жоқ. Сараман дедді, ұзынна де. Пеш құрама, пеш зайып, пешіме жетпейді. Пешті құрама көрлетемен, айнан бекінан қойымен. Марат ағада тістен отқанша бір бөлмеңіз өзім жетіп не қылады оған? Я, бердім білмеймін. Ой, ойлансын деші. Ойлансын деші, өзім ертең бас қосыла жақ, үйге бола жақ, үйге болғаннан кейін бір Алла несі үшін. Мен неттейім айтып отырып, мен ойлансын дейді Марат. Ойла, ойлай жері. Марат ағада емес. Жай, жай. Қой, жоқ, ой бүгін айтма. Ала, дұрыс қой. Ой, бүгін Аллаға жарасқан аға. Ала. Ойнасаң күлесең қатаймын. Бұл пранк деп жүрейін. Бар, айтады да барлар. Ойнай, күл, аға, еш қатаймайсың. Қадайын ұмытасаң да? Да, Марат ағаның несін қойып жіберейікші да. Несін? Бая телевизор не? Ассалаумалейкум, Марат аға, Астанаға сәлем, Алматы ме еді қаяғы? Қойып тұр, қойып тұр. Басқа каналды қойып жіберейін. Басқа каналды қойып жіберейін. Ма, екеуміз кел. Марат ағаның несі телеканалы деп жібереміз. Аблошке кейін. Не ғой, жарнамадан кейін толық видеосын көрсеңіз болады. Бұл КТК арнасы. Отын ғой, отырым ғой. Ауа қысқа таярлық болады. Жағы жіберме, Марат ағаң несі ғой? Не ғой? Шері ғой. Ал, аумин. Аумин, бісміллі ғымырам, аумин. Құдайға жұлдызды ғойым жақсы жақпасы білем. Мән жетпі ғой жүре берді. Аумин, тойланыстан келек, жақсы күндерді қызмет етек құдайға. Гәл жоқ, гәл жоқ. Давай. Жақсы, сау бол. Жақсы күндерді көрсек, мен сенің. Қал продуктың шетті ғой. Ескі өскіне қапа болмай. Ой, өзім жерлеп алатпа, продуктың өзім алманда, кашке тияз деп. Е, болды. Жақсы. Ой, жақсы.